Kapinga Koht oh mwohn mehkoaros ahi doula, I pahn kapakap. Maing Samat Koht Lapalap, se kapingkihong komwi omwi mahsen me kin wia serepen neht nan seiloak en mour me se wia kohwei rehmwi. I peki komw ketin keiekihdi mahsen wet kehl oh erpit en Ngenomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong, a iei komw me kin utuhte ansou koaros. Ansowohte se pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais oh salihkidi Sehdan, ih me suwed kan koaros, sohte ahmw doadoahk en tiesemwe padahk wet pahn pweida Sehdan, pwe ke luhsehr ni lohpwuo, ke pahn pil luhste kohkohlahte. In Jesus' name I pray. Hallelujah. Amen and amen. Oaralap en atail rehn kaweid en rahnwet e koasoia, mahsanih, Kasongosong kan mehn kakairada souleng. Kasongosong kan mehn kakairada souleng. Iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Madiu irelaud 4 oh iretikitik 1. Madiu irelaud 4 iretikitik 1 koasoia, Kedekede oh Ngehn Sarawi ahpw kaluwalahng Sises nan sapwtehn pwe en ketin songosong pahn tepel. Ma pil wadek. Kedekede oh Ngehn Sarawi ahpw kaluwalahng Sises nan sapwtehn pwe en ketin songosong pahn tepel. Kilang, Pwuhk Sarawi koasoia me Ngehn Sarawi, Holy Spirit, me walahng Sises nan sapwtehno pwe en songosong pahn tepel. Eri Koht me kin mweidohng songosong kan en kin lelohng kitail. Pwe kahrepe kan mie, kitail en kak keirda nan atail mouren souleng, kitail en kak ese ia wasa kitail mihmi ie, oh pil, kitail pahn pil taman me Krais ni ah wiahla aramas, e wiahla aramas 100 percent, percent 100. E duwehte kitail. E sohte doadoahngki ah kehl en Koht ni ah mahweniong Sehdan, pwe Sehdan kakete nda, it's unfair, e sohte fair, pwe komwi ke wia Koht men, ngehi wia tohnleng men me kapikipikda. Kahrehda Krais ketila nan sapwtehno pwe en songosong, oh Pwuhk Sarawi mahsanih me mwurin songosong ah lelohng, e pwurala nan kahnimwo oh pwurkihla kehl. Kehl en Ngehn Sarawi nan dihpo wehwehki e kohla kasongosong oh sohte pweida ahn Sehdan ah kasongosong. Pil duwehte kilang kitail, kasongosong pahn pil lelohng kitail, kitail powehdi, kitail pil wie kekeirkohda. Kehl pil ieiang kitail, kitail wie kekeirkohda ansou koaros. Dehr medewe me kasongosong sohte pahn lel uhk, pwe uhdahn songosong pahn lel souleng koaros. Eri, ma duwehte karasepe ieu ma ke wia ara souleng me mwahuki lipahned, de ke mwahuki pei, sohte pil ia omw luwet. Koht uhdahn pahn mweidohng ken inengieng ken lipahned, pwe ken kak powehdi. Ansou me ke powehdi a ke kekeirkohda. Ma ke sohte powehdi, ma ke sohte powehdi ahmw luweto, koapworopwor pahn pil lelohng uhk. Lao ke powehdi, a ke kekeirkohda. Nan James irelaud 1, iretikitik 13 lel 15, Koht kin mweidohng kasongosong en lelohng kitail, pwe kitail en kak keirkihda. Nan 13 en James 1, mehmen me lelohng nan songosong, pwehki apwal me kohiengehr en dehr nda me kasongosong wet sang rehn Koht, pwe sohte me suwed kot kak kohsangete Koht, sohte me suwed kot kak kasongosonge Koht, oh pein Koht sohte kin kak kasongosong aramas. Eri ni ansou me kasongosong lelohng kitail, kitail en dehr nda me, oh, kasongosong wet sang rehn. So, ih me wiawi, Koht me mweidohng kitail, kitail en lelohng nan kasongosongo. Pwe ih me koasoia kitail en kak kekeirda nan atail mouren souleng. 14 koasoia, aramas kin lelohng nan songosong sang ni pein eh ineng suwed, e kin kainangihong pein ih oh kahrehiong nan dihp. Kilang, ma kitail pahn lel nan kasongosong, kitail mwohndi kitail medemedewe kasongosongo, pahn kahrehiong kitail en nda atail ineng suwed, atail ineng suwed, pwe kasongosongo lelohng kitail, kitail medemedewe songosongo, oh kitail kapwaieng kasongosongo, kapwaieng kitail kasongosongo, kitail wiahda dihp. Ih me kahrehda ansou me songosong pahn lel kitail, ni ansou me songosong pahn lel nan atail, pwe e kin tepda nan mwahliel. Ansou me songosong pahn tep lel nan atail madamadau, kemehla. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail medewe dahme pwung, dahme mwahu, dahme kalohk mwahu, dahme mehlel. Kitail en kemehkihla songosong kan koaros. Mwohn ah pahn doudihla pwurada, de wiahda dihp mwohn Koht. Eri, e kin kanaitikihada eh ineng suwed oh ni dihp e kin pweidahr mehlel, e kin kahrehiong mehla. Ma kitail pahn mweidohng songosong en kalwei kitaildi, kitail kilenglahng songosong oh mweidohng songosong en kalwei, a pahn kahrehiong kitail wiahda dihp, oh imwila kitail pahn mehla. Mehlahn palingehn. Spiritual death. Nan pil James, irelaud 1, iretikitik 2 lel 3 koasoia, Riei ko, kumwail perenkihda ma soangen apwal koaros kin lelohng kumwail. En wia mehkot kaperen ong kitail, kaidehn mehkot me pahn kamwursei kitailla. Kitail, riei ko, kumwail perenkihda ma soangen apwal koaros kin lelohng kumwail. Pwe kumwail ese me ni amwail pwoson e kin powehdi apwal pwukat, e kin kalaudehla amwail kanengamah ni ansou apwal. Eri ni ansou me kitail kin kilengkilang Koht atail songosong kan, atail kahpwal me kitail kin lelohng kan, oh kitail powehdi, e nda me e kin kahrehiong kitail kanengamah, kanengamah kin laudla rehtail. Eri, dahme songosong kin wiahiong kitail? Keieu, songosong kin kahrehda keirda. E kin kahrehiong kitail kin keirda. E sohte kin kakair kitaildi, e kin kakair kitailda. Ma kitail sohte pahn powehdi kasongosongo, kitail pahn mihmihte wasa kitail mihmi ie, kitail sohte kak keirda. Eri songosong kin lelohng kitail pwe men kairada kitail. Nan Rom irelaud 5, iretikitik 3 lel 5 koasoia, Oh kitail suweiki atail apwal akan, pwe kitail ese me apwal kin kahrehiong kitail en nannantihni kanengamah. Eri songosong pahn lelohng kitail, songosong karakar kan pahn lelohng kitail, kitail kanengamahiong kitail nannantihn atail kanengamah oh kitail powehdi. Kitail kak kanengamahiong oh I sohte pahn kohla ngehi lipahned rahnwet, pwe I pahn kanengamahiong. De I sohte pahn kohla ngehi pirap. Pwe emenemen kitail ahneki luwet, emenemen kitail. Mie me ahneki luwet en pirap, mie me ahneki luwet en, ia, lipahned, mie ahneki luwet en pei. Soangen kahpwal kan koaros. Ma Sehdan ese me ke sohte perenki lipahned, songosong sohte pahn lelohng, e sohte pahn kohdo song uhk nan irairo pwe e ese me ke sohte perenki. E kin song kitail nan irair kan me kitail kin sohte kak ong. Ih songosong me Sehdan kin wiahiong kitail nan irair kan me e ese me kitail sohte kin kak ong. Eri nan Rom irelaud 5, iretikitik 3 lel 5 koasoia, Oh kitail pil suweiki atail apwal akan, pwe kitail ese me apwal kin kahrehiong kitail en nannantihni kanengamah. Oh nannantihni kanengamah kin kahrehiong Koht eh kin ketin kupwurmwahwih kitail, oh sapwellime kupwurmwahu wet kin kahrehiong kitail koapworopwor. Eri koapworopwor wet sohte kin pitih kitaildi, kitail sohte kin nsensuwedkihla koapworopwor me kitail wia, pwe Koht ketin kapwuledongehr nan mohngiongitail sapwellime limpoak sang nan Ngehn Sarawi, me iei sapwellimen Koht kisakis ong kitail. Eri pwehki Ngehn Sarawi ah lelohng, ah ieiang kitail, uhdahn kitail pahn peikiong Ngehn Sarawi ansou koaros. Nan James irelaud 1, iretikitik 12 koasoia, Meid pai aramas me kin loalopwoatete nan apwal me kin kohieng. Pwe mwurin eh pahn powehdi songosong wet, e pahn ale nin duwen kating ehu mour me Koht ketin inoukihong irail kan me kin poakohng ih. Eri ma kitail pahn kanengamah kekehda nan atail songosong kan, uhdahn kitail pahn ale kating sang rehn Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih me saikinte saleng ehu rong, saikinte pwoarmas ehu kilang, saikinte mwahliel ehu kak medewehda soahng mwahu kan koaros me Koht kaunopohng irail kan me poakohng ih. Nan Keieun Petrus irelaud 4, iretikitik 12 lel 13 koasoia, Kompoakepahi ko, kumwail dehr kin pwuriamweiki songosong kalohk kan me kin lelohng kumwail, duwehte ma soahng wet sohte pahn kin lelohng kumwail. Nan pwuhk wai koasoia fiery trials. Kasongosong duwehte atail aluwei nan kisiniei karakar. Ih me pwuken wai koasoia, in the fiery trials. Ni songosong ah kin lelohng kitail, maing ko, emenemen kitail kin kehn. Pwe mie pak me kitail mi pohn koadoken nahnao, kitail sohte songosong lelohng kitail, kitail nsenamwahu. Ansou me kitail kin kohdihla nan wahu, ih ansou me kitail kin alu nan kisiniei karakar. Ih ansou me keieu kesempwal kitail en kilengkilang. Kese, ma kasongosong ehu lelohng uhk, ke anahne ken likwerkilahng Koht. Peki rehn Koht e menlau sewese uhk. Pwe sohte ahmw kehl ehu ke kak powehkihdi kasongosongo. Kompoakepahi ko, kumwail dehr kin pwuriamweiki songosong kalohk kan me kin lelohng kumwail, duwehte ma soahng wet sohte pahn kin lelohng kumwail. Kitail en kasik me uhdahn songosong karakar kan pahn lelohng kitail. Kitail pahn uhdahn aluhla loale. Pwekida? Pwehki Krais ketla pil nan songosong laud, ahpw pein ih kelehpw me sohte wiahda dihp ni ah wiahla aramas emen. Ahpw kumwail perenkihda amwail iang pweisanki en Krais eh lokolok. Ni Krais ah ketkihsili sampah, e sapwellimaniki lokolok laud. Aramas akan uhwong re men katepwekehdi, re sohte pwungki. Irail pwehki mehn Rom oh mehn Suhs me uhwong Krais ka. Rom uhwong Krais pwe re nda me ih nanmwarki men, a Rom, re nda me Caesar iei ih kelehpw me nanmwarki. Mehn Suhs uhwong Krais pwehki e nda me e ketidohsang rehn Koht, e wia sapwellimen Koht, irail lingeringerki. Kahrehda re uhwong Krais ansou koaros. Mouren Krais pohn sampah wet, ni ah ketkihsili pohn sampah wet ansou ketido, e sohte wia mour kansenamwahu ehu. E wia mouren lokolok ehu. Lao irail pil itondiong ngelin tek pohn moangeo, ehu lokolok suwed mwo. Oh irail ahpw pil pasuroda ni lohpwuo. Wala mehn Rom me wiahda, kamakamal me nda crucifixion. Crucifixion wehwehki kalohpwuhla. Crucifixion kohsang ni lokaiahn wai me nda excruciating, excruciating pain. Medek laud me kohsang ni soangen kamakamala wet. Ih me Krais alehiong pein ih pwehki kitail. Kilang, Krais kak likwerlahng tohnleng pohn lohpwuo, ren kohdo irail kapitala ih, ahpw e sohte wia. Pwekida, pwekida, dahme e sohte wiahki? Kowe oh ngehi. Ahpw ma e pahn likwerlahng tohnleng en nanleng kau, re pahn kohdo irail sewese oh re pahn kemehla sounpein Rom kau koaros. Oh koaros me uhwong Krais ansouo kau. Ahpw e sohte wia. Pwehki e medemedewe kowe oh ngehi. Medewehla. Dahme kitail pahn wiahiong Krais nan soangen, kilang, kaidehkin mehkot me pasurodahng Krais ni lohpwuo. Ma dahme pasurodahng Krais ni lohpwuo? Limpoak. Ahpw poakepoake kitail me kahrehiong e langada ni lohpwuo. Kahrehda, maing ko, ni atail wialahr souleng kei momouriong ih, idawehn sapwellime mahsen ong kitail, kapkapwaida sapwellime mahsen kan ong kitail. Tohto aramas nan sarawi rahn pwukat ahpw sohte mourki mouren Krais. Uhdahn mouren souleng mehlel, uhdahn kitail pahn mourki mouren Krais. E sohte mihmi ni ma kitail iang sarawi rahnwet, okay, kitail wia souleng kei, soh. Uhdahn aramas pahn kilang Krais rehtail. Mehlel ma atail mour weksang nan sampah, nan ihs me kitail momour limwah kan, oh re kilang Krais rehtail. Dahme Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail wia kisin likou kei me aramas wadwadek. Nein Pohl nan kisin likou koasoia. Kahrehda kitail anahne kitail en kesempwalki doadoahk en limpoak me Krais ketido waiong kitail ni lohpwuo. Oh kitail, ni atail pahn kin lel nan kasongosong karakar kan, kitail tamataman doadoahk wet me Krais wiahiong kitail ni lohpwuo. Oh kitail kilenglahng ih ansou koaros, powehdi kasongosong kan pwe kitail en pil kak kekeir kohda. Dahme nan Rom koasoia? Koht ih kupwure me koaros me kohdo rehn Krais ren tiala mouren Krais. Eri, ni atail kin powehdi atail kasongosong kan nan rahn koaros, kitail kin tintialahng mouren Krais. Ehu ehu rahn kitail kohsang ni ehu lingan kohla ni ehu lingan. Nan pwuken wai koasoia, from glory to glory. Nan rahn koaros, kasongosong kan pahn lelohng kitail, kitail pwupwuwehdi, kitail tintialahng mour en Krais. Pwe kilang, kitail pahn uh mwohn Koht ehu rahn, e sohte pahn kilang emenemen kitail, Krais me pahn kilang rehtail. Ni atail momour pohn sampah wet, Koht mahsendi sang nanleng, mahsendi kitail. Kaidehkin kitail me e kilang. E kilang ntahn Krais pohtail. Duwen dahme Krais ketin wiahiong kitail. Eri ihte me kitail pahn kak kitail en tintialahngki mour en Krais, ma kitail kin nannanti oh pwupwuwehdi kasongosong kan me kin lelohng kitail. Nan Rom 8, iretikitik 18 koasoia, I kin lemeleme me lokolok kan me kitail kin lokolongki ansou wet sohte kak pahrekiong douluhl lingan me pahn pwarodo mwohtail. Eri lokolok me lelohng kitail, e sohte pahrekiong douluhl dahme Koht kaunopohng emenemen kitail me nannanti oh pwupwuwehdi kasongosong kan me kin lelohng kitail. Ih me I koasoia nin kapwano, saikinte mahs ehu kilang, saikinte saleng ehu rong, saikinte mwahliel ehu medewe, soahng mwahu kan koaros me Koht ketin kaunopadahng irail koaros me poakohng ih. Atail songosong me kitail kin, kahpwal kan me kitail kin lelohng pohn sampah wet, e sohte pahrekiong dahme Koht kaunopohng emenemen kitail. Ahpw ih me Koht pahn ketikihong kitail dahme kaunopohng kitail, ma kitail pwupwuwehdi kasongosong kan me kitail lelohng. Ma kitail sohte powehdi, kitail mihmihte nan dake me kitail mih, kitail saikinte kekdala nan ehu dake. Oh koapworopwor pwe ke pahn pwurodo oh songosongo pahn pil lel uhk. Songosongohte pahn lel uhk pwe ke nohn powehdi ko kekeir kohda. Kilang, ngehi ansou me I tepin soulengla, I kin sakasakau. Sakau Pohnpei pwe I kin medewe, pwe dahme sakau wia? Ih duwen ahi madamadau me sohte mehkot sakau wia, ahpw kaidehkin kupwuren Koht kitail en, ia, alehiong mehkot me pahn kapwalpwalihla tehnpesen Ngehn Sarawi en Koht me mihmi loalatail et. Kaidehn kupwuren Koht. Oh sakau pil, kilang, sakau en Pohnpei pil kemehla aramas. Aramas me kin sakasakau, I pil kin iang wia mahs me kin sakasakau, kin kilang pwoarimese kan nan klahs uhdahn ohla. Weitahta wasa ka, pei ka uhdahn mwerekerekla, kili ka madekengla, e mwahu soahngo. Eri, ahpw I sohte kak powehdi. I sohte kak powehdi pwehki I iouki tuhkehu. Kaidehn iouki tepin kohla iang wedewedelo likilikamw. Ahpw ni ei kanengamahiong, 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 ngehi solahle, I mwahlkihla. Rahn pwukat ma aramas pahn kihong ngarangar, I sohte kak nin pwe uhdahn I mwahlkilahr. I doudahsang nan dake wet, mihmi ni ehu dake tohrohr. Ia, ih duwen kitail ni atail, so, I kasaraski sakau en Pohnpei, pwe ehu soahng me I ioukihlahr mahs, ni ei kin perenki alehiong irail, ahpw ansou me I powehdi oh, powehdi, powehdi, I doudahsang ni dake wet, oh ih me I koasoia, ma aramas pahn kihong ie ngarangar en sakau, I pahn sohte pahn ale, pwe I sohte, I solahr mwahlkilahr. Nantihong oh powehdi kasongosong kan me lelohng uhk, pwe ken pil mwahlkihla. Nan keriau, ansoun songosong Koht pahn sewese kitail. Koapworopwor pwe Koht uhdahn pahn sewese kitail ansoun songosong pahn lelohng kitail. Nan Korint keieu irelaud 10 iretikitik 13 koasoia, pwe songosong koaros me kin lelohng kumwail, ih me kin lelohng aramas koaros. Koht me uhdahn mehlel oh e sohte pahn ketin mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi. Ahpw ansoun songosong e pahn ketikihong kumwail kehlail, e pahn ketikihong kumwail kehlail pwe kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosongo. Eri dene sohte songosong ieu pahn lelohng kitail me kitail sohte pahn kak powehdi. Ih me kitail koasoia ni kapwan, songosong kin lelohng kitail sang ni atail kin medemedewe nan atail madamadau, ineng suwedo, kitail pweida kapwaieng kitail songosongo. Kitail wiahda dihp. Dihp kin kahrehda mehla, spiritual death. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht sohte ketin mweidohng kumwail en ale songosong me kumwail sohte kak powehdi. Ahpw ansoun songosong e pahn ketikihong kumwail, e pahn, ansoun songosong E pahn ketikihong kumwail kehlail pwe kumwail en kak dadaur oh pitsang nan songosongo. Eri kitail en pahn pilada ma kitail pahn pitsang nan songosongo de soh, pwe Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Koht uhdahn pahn ketikihong kitail kehl pwe kitail en kak powehdi songosongo. Eri ia, duwen atail pahn alehdi kehl wet? Likwerlahng Koht, Maing, komw sewese kin ie kasongosong wet pwe uhdahn sohte kak, sohte pein ahi kehl I en kak powehdi. Komw kakehlail ie Maing, kakehlailkin ie kehl en Ngehnomwi Sarawi pwe I en kak powehdi kasongosong wet. Koht uhdahn pahn sapeng omw kapakapo. Pwe pein ih ketin mahsanih e pahn ketikihong kitail kehl kitail en kak powehdi songosong kan pahn kin lelohng kitail. Keriau, nan Ipru irelaud 4, iretikitik 15 koasoia, atail tungoal samworo lapalap kaidehn samworo men me sohte kin kak pehmada atail tungoal luwet akan. Pwe e ketin iang ale songosong ni soahng koaros duwen kitail, ahpw ihte e sohte ketin wiahda dihp. Kilang, e koasoia ni me Krais ni ah ketido sampah, e wiahla aramas, 100% aramas, 100% aramas, duwehte kitail. Ahpw songosong koaros me lel e powehdi. Pwe kumwail ese dahme kahrehda songosong lel ki Krais e powehdi, pwe kitail en kak kilengkilang songosong kan me pil lelohng kitail. Pwe songosong kitail, songosong koaros me lelohng kitail aramas, Krais lel. E kitail en kilengkilang atail samworo lapalap oh kitail koapworopworki me ih kelehpw me kak sewesehkin kitail songosong kan me kitail lelohng loale. Pwe pein ih kehnehr songosong pwukat koaros oh powehdi koaros, kahrehda sohte dihp ehu dierekda reh. Eri I men kairkihla ire wet, kasik me songosong uhdahn pahn lelohng uhk pwe ke en kak keirda nan ahmw mouren souleng. A komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiada sangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte. Solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuramwail koarusie.